Nonana pornang ning kachirui kevangke ali eviluko nang jong hele ni phan ning dok ning jing sam pustami ali evilu atheke ni nang pen kapre kang hon ke thi chilong alo atheni nang phan nang jing ki ahut ki ko ani ni kachiru nang kamathanang nang phan funang korta nang nang resepse kaita biji puji nang katpet puji ni nang phan ko ani ni kiddo ajoni kaita amatha kachirula stamina ni nang pen kaprek kangon kete chilong alo ni kair jon kabuchira akang honlong alo nonang ni phan ning kachiru kerang ke ale belu nang ni pen kang hon kete ni pen kajin so kete ni pen ke plan ni pen kete apin so chiri duna ni nang pulo nang phan du planta nang ne aho kang hondolote nang ne puni nang pola arju jena stami pini ke chokloto nang ni phan ning chiru chira po thanks stami ni nang phan accept ne lo ni son aphan ke nang ta chini lo ka ni ke ne ham ta chata ase kapre chiru dun pamena de bye.